Bon, esaki nos ta presenta riba mercado aki na departamento di Santa Rosa. Esaki ta un, nos ta bisa un taki di e Comision Pro Cunukeronan, Grupo Nos Tera, unda cu mi ta brinda e miho di isla di Aruba, sector primario, y nos ta presenta pa e pueblo, di cunukero pa pueblo. Nos ta trece salud. Prome cos, bo ta bay mira carni, proteina, mi tin pisca, mi tin webo, y mi tin e miho berduranan, y djeinan tambe mi tin otro productornan cu ta saca otro productonan cu bo ta komplementer tur e kumindanan aki kuné. E kos ku bo ta ripará esaki ta un plataforma masha importante mes unda ku e kunukeronan ta yega na pueblo i pueblo ta konsientisá su mes kiko ta alimentashon, kiko ta sektor primario i pió por bo toka e tema di food security, bo ta toka tambe e tema di herensia agrokultural, bo ta topa idioma, bo ta topa kultura, dus bida di isla outéntiko. Ke men e parti aki bo por mira si nos ta selebrando 40 aña status aparte. Kiko pasa den e 40 aña aki ku nos no a protehé esaki? Ke men ami fuertemente un kunukero di sinku generashon ta saki presentá esaki huntu ku mi koleganan kunukero. E pregunta diario unda mas bos ta bai ta pasobra nos ke sigui boso. Nos followersnan awoki usando social media ta e ta skyrocketing i e hendenan ta bin nan ta kontento nan por purba nos produktonan nan ta tur testifiká. Di e kalidat supremo ku nos ta representá. Dus esaki ta un parti ku sigur lo sigui krese. Ami ta yam'é, esaki ta e trein kunukero. I nos ta moviendo dilanti ku ayudo di esunnan ku kier ta parti di dje i e ta bira duidelijk tambe ora esunnan ku no ta kier ta parti di esaki.